Stój! O, patrz, co ten zostawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego. Uwaga, uciekać! Pach! Jebnie! Aha! Ale urwał! Ale to było dobre! Uciekać, bo będzie. Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przybiernicie! Urwie następnym! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? Źle stanął i go tłuką. Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec. Tragedia. Teraz, Ale cię poobijali dzisiaj. Kurwa, teraz koniec jazdy. Ostatniego pan spisuje. Teraz to ja bym proponował na policję. No ty, chyba tak, gdzie no kupę dzwonię do mnie, że za godzinę gdzie przyjadę. stałem? Gdzie miałem się schować? Nie widzi pan coś. Gdzie stałem chować? No ale stał pan, Ten nie wyjdzie widział teraz. pan, że Passat taki sam zrobił numer. To była kwestia czasu, kiedy pana tak było. Mówię, że będą łatwiej brać, to tylko jeszcze postoimy, to tu jeszcze się dobiją. I tak nawet jak na wystarczył. Ten nie wyjdzie. Nawet myślałam. Kręć te filmy i cię do kroniki wysyłaj, kurwa, bez kitu.